បាទសូមជម្រាបសួរដល់បងប្អូនបងប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងទស្សនាតាមប្រព័ន្ធ YouTube បាទបាទនៅវេលានេះខ្ញុំបានតំណាងក្រុមហ៊ុន ABC ក៏មានប្រធានបទមួយទៀតតាក់ទងទៅនឹងសុខភាពបាទជាពិសេសហ្នឹងគឺថាជំងឺheartburn ណា heartburn ហ្នឹងយើងខ្មែរយើងបកប្រែមកថារលាកកកាពះណារលាកកកាពះហាត់បឺនហ្នឹងណាមែនលាកបេះដូងទេមែនឆេះបេះដូងទេណាបាទអញ្ចឹងជំងឺរលាកកកាពះហ្នឹងវាមានស្ថានភាពយ៉ាងណារោគសញ្ញារបៀបម៉េចហើយត្រូវដោះស្រាយឬក៏ការពាររបៀបណាណាអញ្ចឹងបងបងប្អូនអាចអញ្ជើញទស្សនាជាមួយខ្ញុំបាទដែលជាតំណាងក្រុមហ៊ុន ABC បាទបាទមុននឹងចូលប្រធានបទក៏សូមស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីពលិសុខភាពបាទហើយកម្មវិធីពលិសុខភាពនេះមានការឧបត្ថម្ភដោយក្រុមហ៊ុន ABC ក្រុមហ៊ុន ABC ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានបទពិសោធន៍នៅក្នុងការដោះស្រាយសុខភាពជាពិសេសហ្នឹងគឺថារាល់ជំងឺរ៉ាំរ៉ៃទូទៅបាទជំងឺហ្នឹងរ៉ាំរ៉ៃណាអញ្ចឹងឲ្យតែរ៉ាំរ៉ៃដោះស្រាយមិនចេញអានឹងជើញមករក ABC ឬក៏ថាមានបំណងចង់ការពៀកុំឲ្យកើតជំងឺតាន់ពេលវេលាណាអាការពៀនឹងក៏បានអាដោះស្រាយរ៉ាំរ៉ៃនឹងក៏បានណាអញ្ចឹងអាចអញ្ជើញតាក់ទងបាទហើយបទពិសោធន៍នៃការដោះស្រាយនឹងគឺថាមានជាង20ឆ្នាំហើយមានចំណេះដឹងនឹងគ្រប់គ្រាន់បាទមានផលិតផលនឹងគ្រប់គ្រាន់អញ្ចឹងអាចំណេះដឹងផលិតផលបទពិសោធន៍នឹង3នឹងគឺថា ABC មានហើយណាបាទបងបងប្អូនដែលមានបំណងចង់ទំនាក់ទំនងអាស័យដ្ឋាននៅផ្ទះលេខ266ផ្លូវលេខ150ក្រោយមន្ទីរពេទ្យព្រះកុសុមៈចម្ងាយ250ម៉ែត្រមន្ទីរពេទ្យព្រះកុសុមៈឬហៅថាពេទ្យលោកសង្ឃណាតាក់ទងលេខទូរស័ព្ទមាន012 981125 015981125 088លេខ8 981125នៅក្នុងនោះមានហើយណាខ្ញុំអានលឿនហ្នឹងមានហើយអញ្ជើញទៅលេខទូរស័ព្ទដូចគ្នានេះ3ប្រព័ន្ធហ្នឹងខុសតែប្រព័ន្ធខាងមុខបាទអីឥឡូវនេះសម្រាប់បងបងប្អូនប្អូនដែលមានបំណងចង់ណែទទួលបានចំណេះដឹងណែទទួលបានចំណេះដឹងអាចអញ្ជើញចូលមើល YouTube បាទ YouTube ហ្នឹងគឺបោះក្រុមហ៊ុន ABC Channel ឈ្មោះហៅថា EBC ពន្លឺសុខភាព EBC ហ្នឹងជាភាសាអង់គ្លេសណែ EBC ជាភាសាអង់គ្លេសហើយដក clear ទៅអក្សរខ្មែរពលិសុខភាពឃើញទេ EBC ពលិសុខភាពហ្នឹងគឺថា channel នៅរបស់ក្រុមហ៊ុន EBC ហើយក្នុង YouTube ហ្នឹងដើម្បីផ្ដល់ចំណេះដឹងបាទហើយបងបងប្អូនប្អូនដែលបានទស្សនាហើយអាចអញ្ជើញ share តគ្នាផងណាដើម្បីឲ្យបងបងប្អូនប្អូនដទៃហ្នឹងគាត់ចេះគាត់ដឹងផងបាទហើយចំពោះ Facebook មាន2បាទ Facebook គឺប៉ាងលីហើមួយអក្សរឡាតាំងហើយមួយទៀតគឺប៉ាងញឿនអសរខ្មែរនៅក្នុងនោះមានហើយណាអាចតំណាក់តំណងមកតាម Facebook ក៏បានតាមទូរស័ព្ទក៏បានឬក៏មានតំណាក់តំណងមួយទៀតតាម Page បាទ Page មាន3 Page ទី1ហ្នឹងគឺ EBC ពលិសុខភាពឈ្មោះដូចនឹង YouTube ដែរណា Page ទី2ប៉ាងលីហើអសរឡាតាំង Page ទី3ប៉ាងលីហើ EBC បាទអញ្ចឹងយើងមាន3 Page តំណាក់តំណងតាម Page ក៏បានទូរស័ព្ទក៏បានឬក៏ Facebook ក៏បានណាបាទបងបងប្អូនអាចតំណាក់តំណងមកបើសិនត្រូវការឥឡូវនេះយើងចូលទៅដល់ប្រធានបទជំងឺរលាកកកាពះបាទឥឡូវយើងមើលមកថាជំងឺរលាកកកាពះយ៉ាងម៉េចជំងឺនេះឃើញមានមនុស្សកើតច្រើនដែរបាទមនុស្សកើតច្រើនដែរយូរយូររលាកកកាពះណែអញ្ចឹងហើយបានថាយើងត្រូវរៀនសូត្រឲ្យយល់ត្រូវមានចំណេះដឹងហ្នឹងឲ្យច្បាស់លាស់តាក់ទងសុខភាពបាទដែលភាសាអង់គ្លេសប្រើពាក្យថា heart burn ណា heart burn លាកកកាពះណាបាទអញ្ចឹងឥឡូវមើលស្ថានភាពជំងឺរបៀបម៉េចជំងឺរលាកកកាពះជាប្រភេទជំងឺបង្ហាញអំពីការចុកចាប់ក្តៅនៅនឹងដើមទ្រូងណែអាលាកកកាពះហ្នឹងក្តៅនៅដើមទ្រូងហ្នឹងហ្មងណាបាទចុកចាប់ផ្សាក្តៅនៅដើមទ្រូងបាទព្រោះអាកន្លែងហ្នឹងកកាពះហើយអានៅដើមទ្រូងហ្នឹងកកាពះហើយកាពះវានៅពោះបាទនៅពោះប៉ះផ្នែកខាងលើហ្នឹងហៅកកាពះដែលជាទូទៅច្រើនកើតនៅពេលយប់ម៉ោង2ម៉ោង3ភ្លឺណាវាជាប្រភេទជំងឺរលាកកកាពះដែលបានកើតឡើងយូរមកហើយបាទ
miền đi thái chủng ngư ní chỉ tu tới tam ca sừng kết về trà ơn tại thời thời túc nô bị dục màu mùi màu pi màu bay màu chìm sẽ bị bay buồn đến ai chả lìa đời sau về trà là xịt máu đó về trà là xịt là màu cò có bè nó về lìa nè hay là mu là hay lìa nói sao trà là xịt đằng ảnh nè chẳng hạn đằng cứ còn đây bà sơn là lìa đằng về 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 anh thung ấn à ní dân chẳng vậy thì chỉ tu tới sự nhà với ao bể năng và đã bật muốn mình chăm bay tàu màu pì màu bay phơi đấy và cứ ai ở lệ ai chưa chập cột tàu bể năng chỉ bị xây nộp bể đây là xin về làm một bài đấy còn là tham màu pì màu bay phơi năng về chỉ tu tới chả ơn tại cả lần nó chọc chấp nộp bể năng chỉ bị xây bể là dựng đề năng về hi à hi à xin năng màu bài năng chọc ai nó chọc ai bà chẳng nắng sập ở toàn nó chìm ngư rồi lịa co có pè nắng cứ tha miền sơn nhà bằng hai bị cạc đau nó chọc chắp đau nâu nâng đầm trúng chìa tu tấu chà anh cao nó bị giúp bằng pì bằng bảy phử nâng về chìa một phê chìm ngư đài lịa co có pè nắng bàn xong dù mà hơi cờ dù mà hơi ban ấy thành chìm ngư ní về mền pleem pleem ấy sơn xong pa nhà hà nắng dù ấy bà mà đong tịch mà đong tịch mà đong tịch đòi dù tới về rồi lịa chỉ bị xe nó cứ dừng thở đằng khuôn nó đằng khuôn dừng dừng đắp ở chóp nơi bờ thiên là bọt mùi nó dừng thở thải toàn và mình chẳng thế dừng bị xôm đằng ca rồi liệt đôi kia đôi ai chẳng nè chẳng bong bong buồn buồn mưa tới sình bờ phê chìm ngư nó dừng score đó mình bờ bạ vô lấy đó ta cả nó chóp chắp xa nâu đằng đầm trung hay chỉ bị xe giúp đằng ai nè mong pi mong bay mong buồn mong pram phư nó cứ tha à nó chả ấn tại cả tệ tôn từ nửa liệt co có bị hại bà chọc nông cái đào đầm trúng á còn đấy dân công cho lâm mùi tiết chùm ngứ keng bể đồn rồi có xe xa xa xe bể đồn à nó chọc mình men nâu cái đào đầm trúng á nâu phần này khẳng chuyên cứ men đi thá nấu nâng bể đồn nó phải giặt ở nâng cho lâm cái này nâng bà à mùi cái đào đầm trúng à mùi nâu nâng bể đồn nâu phần này khẳng chuyên nế hay à keng bể đồn nó về chở này che tiết về chở này chọc chọc hay rừng mà chùm hiên chuyên nâng nè chọc hơi rừng chặt đau chọc đôi spức mà chùm hiền nắng rừng kia mày thiệt tại bà thả liệt co có phép hát đau rừng ở tệ tông rừng rừng kia mày nè nâng nâng ở dốt là dạ kèng bị đốn à nâng khu thân đau chì vất ạp bàn thì nè bà giờ miền bà nhà nâng mà đọc sẽ chênh vật toàn bà thả liệt co có phép vì mình chỉ khu thân đau chì vất ấy thế còn là thay dương về bà bá nè chỉ ngứ thôi mà đá thì chọc chắp bà bá ấy tại bà kèng bị đốn ạp bàn này hãy chân năm đó à mũi bên đâu cả đào đầm trúng à mũi bên đâu này càng chuyền nè hãy ruộng sinh nhà nó khổ khía trong thao về rừng kiêm về spực nè sleep slang về rừng tập mũi là càng là chóc sleep vậy và rừng tập mũi bên đây chẳng gì tập bị đốn về về spực mà chụp hiền nè mà chụp hiền khều nắng ấy rừng kiêm ấy chóc nén top như vậy chảnh nè anh chàng chăng ai đó pel là địa co cái pel này rườm xèng chìm xèng cái đào đầm trùng dường nát chẳng bằng bằng một phần gió là lơ mơ này cái đấy bà mơ ru bể nắng ngày chia tu tư hà thời chìm ngứa rồi địa co cái pel vì cho nên nơi cả lại nắng nương co cái pel cái đào đầm trùng dường nó do hà thời cái đào đầm trùng nắng bà nắng và phê nắng hay đó bể đố với nông chui nhóc nông sốt đom thằng chui này thằng lươn tích nè bà nắng chẳng bà rốt sinh nhá chùm ngứa rồi lĩa co gặp bè à lấy mà rốt sinh nhá và rốt sinh nhá chùm ngứa rồi lĩa co gặp bè miên là róm khát đau cỏ hái đầm nâu nâng đầm trúng rư có bồng bồng cỏ và về khát đau cỏ hái chốc nâu nâng đầm trúng hơi về ai chả là mô bồng bồng cỏ tiệt ở đằng và ai chả là mô bồng bồng cỏ đòi xa xịt nâng chú các viên lĩa nâng hơi về mọi lĩa phần này thằng lơ tiết rư có xịt về chả là máu đó bà vị trà máu và liệng co khẳng lơ tiệt của miền đài chẳng dừng mơ sinh nhà bỏ vía anh đang bong bong phun phun ai đang đằng ai bà ai đang đằng ai chẳng dừng sầm co tạm nâng nát bong bong phun phun cà chuôn ấy dừng sầm co lò miền ở róm chu là quý mọt pel prắc đạt sò bà dừng mơ chu mọt năng là quý chu à là quý chu đang mồi cái này đây vì vừa đâu bây giờ xịt trà anh bây giờ là quý vị chu ai à chắc là xin nó mới trào tranh pi làng pi pi bồng bồng pi cặp bè máu à xin cặp bè nó mới trào máu
chẳng hãy bạn về thời tục nâu cho ra là phê phê mong phì mong bay mong buồn mong pram phư nó vẫn đề chứ cả là đề giống cho ra màu à ấy cho ra màu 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 à cả lại bật bật phùng cò nắng cò của bè nắng và đành chẳng tới về thời lục viên chu chọt mọt nâng là đạt sò nâng đó chẳng bong bong bồn bồn sầm cò khôn ai anh tới ba sầm cò khôn ai mơ ta ta về miền phần phía lẽ cả nã là bị mấy giải chưa bị xét mình toàn rồi lẽ cả đôi và sân là không cả này về miền là rom chu là vui nắng nát sò nắng ăn nắng bị chồ mày ngày cái đó bị chồ mày và nâng chẳng bong bong bồn bồn cù vô là đấy nè ta càng là về chu là à chu mọt là vui mọt phần lâm lang nắng ăn nắng cứ bị chồ mà thúc bay thao về mình toàn rồi lẽ mình toàn chốc co bị chồ đây nè bà dân bắt đầu dù dù tới ai nâng chọc chạm ấy đôi nhẹ đại ca chùm ngư liền co bè chẳng được liền đó mẹ rắm đôi chia stia à há không bùng bùng cỏ bà vì đôi chia ọt lẽ à há đôi chia miền xây chọp nồng nồng cỏ chẳng bà là biếp đôi vì ọt lẽ đó mẹ rắm chẳng à nâng ấy cái hào thà chia sẻ nhà bằng hành chia sẻ nhà bằng hành tiết tôn tâu nâng cái hào ta lịa co của bé nó chờn chẳng và chờn về về chữ chọc chập rất là nâng nó hơi ở bị chọc chập đôi chân đầu ngày đôi ai pe na môi chẳng khéo bị chọc chập nó có miếng là róm đối chía stia à ha rứ co ha mình lẹ chul tôi không có bé nó đôi chân đầu tơ thầm co của bé lần lơ máu đó và nâng chẳng là chẳng bằng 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 ai nâng sầm co tới nơi ruột sinh nhà ở nâng chả là xít chôn bồng bồng cỏ nè chả là xít nâng đôi bàn lực là ưng chăng thà chả là xít nâng được nom ở chu nâng ai nom ở lục vinh nom ở chu hay cái này chả là xít nâng yu yu lịa à lịa nâng có bằng hai bị cái chả là xít nâng là màu đá bàn về lịa nâng ai cái đấy bà chăng nên chia ruột sinh nhà đây là bồng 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 cua yul tẹt tông tông nên chìm ngứ đây là sao lấy prapia thà hạt bơn hạt bớn miền tây thà rồi liễu co cặp bè mình men chạy bè đồ đấy đó rồi liễu co cặp bè là chẳng bong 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 qua tới mà uất trong áo chưa bị say bị bực nè xây nhà để ao nó chờ anh chàng tiệt nó uất trong áo hay à uất trong áo bị bực nó mình chăm bách là riêng người liễu co cặp bè bàn chân ấy nó xuống bay là chừng như cặp bè thon mà đá có việc có chân đây bữa liễu co cặp bè nó chỉ phải mùi này chừng cầu chừng ngư cặp bè hay bây giờ vậy chậm tới đó còn về miền bay chạy tần à chẳng tới còn tới xây nhà chẳng đôi kia chứ tụi bay mình chọc mình chưa chọc chập nồng đầm trung cả đói ôi từ miền lẹ cả nã uất chừng ao về bực lang quẹ vọ đắng à đắng chờ để bảy nhà cặp bè nằng anh đại viêm toàn là liễu đấy bắt đầu chập đầm miền bảy nhà cặp bè hay và hay à uất chừng ao về bực mùi tiếp là nó chỉ bị xây phải này rí nó miền cổ xa miền ấy nó ngả nó hai cái rừng chanh ấy thì tiệt nó rừng xê mùi tiệt dừng mờ đó và bây giờ đặt ua chừng ao cho lăng miền cái bé hỏi mờ tới miền tây bùa bạt nè nó rừng việt xê đặt lại phần tới chừng người cái bé nó còn chẳng đại ấy morning sick này nó còn chẳng đại cái ta chanh cồn đó nè về bực lăng nó còn chẳng đại chẳng nâng bậc này là đi đó chừng mờ sầm quan tạm nâng mình thấy ôi tại uất chừng ao bề bực nắng đăng ta chư cặp bé tam bất mền so và quạt ở miền chư cặp bé chư ấy thế quạt chảnh nằng và mở tàu pi bề khai và ở đầu màu pi bề khai là hỡi chảnh bạt đấy nè miền củ xá đó bà chẳng bong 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 yul pi ka uất chừng ao pe bực na pành ha cặp bè rư co lịa co cặp bè nó cứ thà về miền ruột sinh nhà bẹp nằng mu là hết bong co ở rồi lịa co cặp bè là dừng dây pi hết paul để rồi lịa nó mau pi mu là hết ấy nè chẳng dừng đập mu là hết tới hay dừng sầm khán à rương chừng ngứ ní tiêm tia ca yul đăng bật bạc cát nó tụ lơ mu là hết nằng đập bấy đọt sai chừng ngứ na muối ao việt trầm trấu lưu tra thì dân dồn bị hẹt nặng hãy dân sai hẹt nặng à nâng bản ban bà sân thì dân ọt ban dồn bị hẹt tế dân còn là đọc sai
nâu bánh hà nâng chánh bánh tay rực côn này bánh hà dân ngọt bàn đỏ sái chứ ngư nâu nâng màu vinh tà đáy lăng anh phía chán cứ cao lăng vinh sân tại học chất sắp bạch sắp hề rồi ấy và nâng chẳng ấy bàn thà cô ca này cao đỏ sái ở chia bật bật cót lúc tra tại bóng bóng bồn bồn nâng cứ dốt nâu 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 mù là hết đây bằng cỏ và mù là hết đây bằng cỏ và dân ọt bàn dốt dân còn lại đọt đòi bằng cạp rục sẽ nhé à nó có cao vinh tiết á và hãy bà bàn dốt hơi à đi bằng dây thà nè dốt nè dốt hãy ca bia bằng áo chư đúng không bà nè nâng chẳng ấy chẳng bằng là sở rạ xâm khăn này ca dốt nó cứ thà dân ca bia bằng áo chư hay bởi dân ọt dốt nó chung cao đọt sẵn ấy thôi mà thơm ta mà cái hào tập cạp rục sẽ nhé vì bàn đọt sẵn từ rực cô này bánh hà đấy đó bà ấy bà nẹt để miên chùm này cứ nẹt để bàn dồn bàn chạy bàn đằng nắng kê mình ao nắng cao từ chỉ chừng ngư toàn phong cái ca pia rồi sạch nè nắng nắng chạy tốn đường rương cài dồn lắm về miên sạch sầm khăn bẹp nắng bà chẳng mua là hai đại ca bằng có rồi liếc co cặp bé cả lắng đời xa té axit cặp bé trào tờ lọc một cỏ nè tờ lọc một bồng bồng có đó bà tờ lọc một co cặp bé chỉ nhức nhọp đôi xa tay sinh tia bật bớt mình bán bất chất ở bàn trầm trầu chỉ tu tấu nó sinh tia co cái bé chập đầm sau mình miến mình ai bằng pin một nghĩa bán trầm trầu nè cái đấy bà chắc là lẽ co cái bé nắng bia bia tẹt tôn tận năng axit vi tral máu tẹt tôn axit tral máu nè màu co của bé năng ấy nè màu bia sơn tia co của bé thò mặt đá của bé với miền sơn tia co của bé nó bật bờ nâu bê đã hà về thẹn chồ tứ à sơn tia nó bớ hay và to pì thẹn chồ hay bị bật một mình cái đấy bảo bị bật một mình à nó cái để múc nghe co của bé và nâng việc bật bật bàn trầm trầu chẳng tấu dưỡng có vía ớt nó ớt chà là xịt màu phần đấy sầm rập nẹt đài quạt miên chừng ngư nắng cứ à co cọp pè nắng cứ bật bật quạt tầm trâu thì vì cho ho đó bà vì chùm ho nhưng chẳng tới axit vì chơi tràl máu ạ rồi chúng ta bật đấy bật bị ọt chết là chẳng axit vì tràl máu ạ hay cả là tràl dù tới liệt vào đầu phù axit nắng mình thòm đá đấy nắng bà axit nắng cứ tha miền ta cặp pè nâng tê để về su trom cho môi đang axit nâng bàn vì bố cặp pè với người miền tràn stop hay stop khẳng nóng robot cặp pè stop khẳng nóng mẹ là khẳng nóng từ chiều ấy nữa à khẳng nóng khẳng cào nói vậy là thằng khẳng nóng khẳng cào và stop cặp pè nó cứ khăng à nó tụt tuột cho môi đang axit nó khăng á bà tụt tuột chỉ mua xịt năng kháng á, mình thò mình đá đấy đâu, dương mơ mơ à ha để dương từ tuột tiền chồ tàu ạ, à ha từ tuột tiền chồ tàu, và hay axit nó nguyên thầu bị chênh pì cặp pin, nâu không cặp pè nó đâm bay tôm lìa, và hay axit top khăng cào khăng nong cặp pè nó cứ thao về chuyện này, tro trung nâu à ha năng rôm cho môi năng axit năng dân mơ miền tăng pìa hà dân xây sọc bạc giang xung bay tại chấn đại chồ tàu nó có quyền lìa đấy axit năng quyền rụm lìa trâu tổng ốc và bỏ ọt rụm lìa thế chấn nó mình mút cặp bè mút bù viên chồ màu và vì thấu rụm lìa trâu ai chấn ban đây sẽ stop cặp bè nó đại bà dân dễ bị cọ mòn với nhá bà dân dễ cọ mòn cọ chẳng hạn nè là cái ông cung nè ông cung vừa bắt đầu ông cung nhớ là sọc giống hạt cỏ dùng que tới về miền stop cái nhớ stop cặp pè vừa về đó anh cặp pè ta cỏ nó cứ cặp pè hai đằng và menu dưới có chăng đây về miền đôi khi anh chăng chăng ảnh nó cứ việt tro trúng nó ban lọ chưa mới đang axit cặp pè và đâu cặp pè nó về miền stop chăng đó là axit nó về hia mau khẳng lơ là dùng mờ rúp axit nó về hia mau khẳng lơ nè và nó co cái bè này cái đấy axit vì hia mau càng lớn càng lớn nước viêm mình bật cay đôi à stop thế mình bật cay đôi stop cái bè thế ba stop cái bè nó về bật cay và nó bật cay như nào quên đâu là liệt đó nó tập bự ấy của miếng nó chạy tôn ca thay toàn bao nhiêu vừa đằng
và nó khiến chọn bệnh thiệp chăng chọn bệnh thiệp ta cao na xít nâng với tra lăng màu chỉ nhật nhóp à nâng với ao ở lịa cái lấy nâng nè à lịa co cái bè nâng ạ và bố à cái lấy nâng vì mình chỉ kra đôi nâng khăn ông cái bè đấy cái bè vì mình sẽ to bà đi vì mình sẽ to bà nè sạch với sao ơn chẳng vừa nghe nâng ở lịa nè nâng chọn vậy chẳng á bây giờ là chẳng á nhưng chẳng hơi ca đài cả đại các miền chủng ngư rồi lịa co cặp bè nó cứ thắt đầu xa ấy đầu xa xịt tràn máu nó vì nhợt nhọp nó tràn chảy máu vì nhợt nhọp nè hơi mu là hết để vì tràn ba nó đầu xa ấy sẽ tiếp bất bận nó việc sau ấy nè vì chủng ho thôm chắc ạ nè vì chủng ho dừng mưa rút khơi nhé nè vì chủng ho thôm nè vì mình bật chết đã thoa mà đá bờ sân là không cạn này kê ọt khôi à vòl lăng tế à nâng thà vòl chẳng chó à nâng đôi vòl cặp bè chẳng thế đấy à vòl nâng về nâu lò lùn ó vì ọt ri thông chẳng thế vì ọt chùm hò thông chẳng thế chẳng ban đây thà xịt nâng ọt chả là tàu bàn thế nâ xịt nâng ọt chả là tàu bàn thế kê đấy à nâng cái nông cạn ấy đấy nâ à vòl nâng kê nâu lò ó chùm nay à vòl cặp bè co cặp bè nâng vì ọt lò ó xì mẹp dương vĩnh nẹ đại cao nâng bên đây thà xịt nâng chả là tàu ạ nâ chả là chẳng ban thà không cùng lông pê để dương để lụa chỉ bị say mong pi mong bay mong buồn này nắng nè acid nó bị cháy bị chà tầm nắng lịa chẳng ao tầm miếng cát nắng cát rương nắng nhợt nhóp nè à nắng cứ cát là ngay mình kịch mình phọt đi chẳng ban nó không có buồn khnạt sọc của phep bật bật cát bây để dương từ tua tiên là ha hơi nó mình ao đi tê ba ao đi tê cái là đi tới à gặp bia nắng bị chà là acid nó chỉ mùi nắng hà nắng vì chả rồi có tụi bây học viên mình toàn chả có đói có phần tái viên đừng thua ở co của bè đừng sầu hãy đo tìm một phát đừng cao miền chìm ngứa rồi lệ co của bè chìm ho co của bè nên nói trong vô chun chẳng là chẳng bàn thạc khăn ông ca được tua tiền là ha hơi kế mình ỏi đầy tê buồn khăn át sau cuộc hiệp đâu và dưới mình chẳng nghe chúng ta từ tua tiền hãy đầy plea mà nó ngót trâu tới khóc cô cả tầng sông nè ỏi quy ỏi đa là môm ấy chẳng tới đầm bay của bè với thư ca bà hãy ca được tua tiền là hà nó có mình ao dục đấy bà tam thầm tử nó nè trầm tầm mong pram mong bổn mùi nó tua tiền là hơi vậy phù cái bé về thở cà phê dạng tích cọp bay mong buồn mong đấy đâm bay rụm liền nó hay mòn đâm bay buồn mong nó dân kịch mở nẹt lá tua tiền bàn đâm mong đấy bà ta ở thở thế nó khó ấy chân thật à hà tam bất kể ao tua tiền nó ở bán muốn mong pram mong bổn mùi nó à bà thầy dừng định mong đọc nó dần tích có thể mong pram ấy đây nè dừng mình chân này chúng ta đi chúng ta là hà hơi toàn ban mà mong pi mong ấy xuống bố đi bà đấy ấy đây chúng tôi thưa ở trà là đằng lợn anh nó có chụp ảnh hà muối để dừng trấu trấu vừa đây nè bà chân sọc rùm một vinh thả ca đại dương rồi liệt co cặp bè này đòi xa tay acid trà nó làng máu chỉ nhật nhóp và làng máu chỉ nhật nhóp đôi xa xin tiết bật bật này co của bè nó cứ về lấy thừa cá bàn là ó nó cả bật bật bỏ việc ọt bàn trầm trâu tuyệt tế rưu cổ bà thao vì chùm hò về nóm ở xin chỉ điệp chạy màu lờ nó màu buồn có nó dịp xe nộp bệnh định nó bà sân khăn ông cạn này chẳng dù dù ở lịa hơi bùa xin nâng về tàu rùm lìa về rùm lìa sạch ấy nó bùa lại như mà sẽ đớn nó về mẹ đôi cặp bè nó cặp bè việc kháng sự tọp của bên việc kháng chẳng việc nghe rồi lấy ra nó thòm chiết việc tro trong bàn chỉ mới năng acid nấn hay đau bầm buồn có vì mình tro trong bàn này nè dù dù là liệt và đau nè và chẳng dừng mơ đó bằng bọc bụng đôi mơ cả ta phải chôm khôi vál rứt cọ khôi cọ vál cọ của bè lấy dừng xua tha cho vál việc khôi nhà nó như vậy thằng vál chẳng nghề đáp của việc bật bớt hai thằng vál lại nè đại dương lấy cái prape esophagus spinster esophagus spinster nè đang dùng cái máy dùng vào bật bật cò của bè chấn chấn xua tha cho mua là hết ấy ban à vào cò của bè đang về về chùm ho rứ có về lấy bật bật bán lọ đôi mình bật bằng một nghĩa bảo về lấy dùng mở cả ta thông bằng phốt để nom ở khối một nghĩa sinh ra bật bật cò của bè đại dương hào thà esophagus spinster đi đòi xa tại ca từ tua tiên tràn pe nè cái nè à ca từ tua tiên là hà tràn pe năng ấy là năng rong rong cua của thân á năng của thân á
tự tu tiên là hai chư nó cứ cứ bật bong mục nghĩa của pe hay mục nghĩa co của pe hay thôi mà nói vậy chứ đấy chẳng sẽ làm toàn đó đời xa ca tự tu tiên là hai chư nó pe nhóm ở cái pe rì bóng chè hết nhóm ở bắc pol đó ca bật bong nơi sinh tiệt co của pe chúng ngư bộ phê này cả làng dù mà hỏi bạn ấy ta chứng ngư đang quên xong dù ai dường chìa prăng tự tiên chả tới nhưng chẳng hạn nâng ấy về thôi rít nhé nè nè về thôi ở cặp bè nâng vừa rít nâng cặp bà cặp bè nâng vừa rít cặp bè nâng vừa rít anh ấy bắt bà mạch mạch bàn mạch mạch chật tiệt việc liệt khả bà đấy thế đấy bà cặp bè nâng vừa đầu ruộng bà này thà cao bắt bà quyết đầu lọ tới đó cặp bè vừa rít viên chè máu bắt bà mạch đỏ kìa thế đấy anh ấy chẳng chẳng ấy bàn thà cả ta rong kru này cả tu tiền chân nó là nó rong kru thun này chẳng hãy bằng bằng ổn ổn cua tệ bây giờ bây giờ mình tên là rừng tu tiền nó bớt sân là cái nông cạn này tu tiền chân cứ thả rong kru hai mình dù mình chạp thì và mình dù mình chạp với rong kru hai nên chẳng dừng cua tệ kết cú ở ban mình tên là cái nông cạn tu tiền đó bà chẳng cứ mua là hết chùm bóng để nôm ôi à lĩa có cái bé đời sát khối ở vào là ngay mua là hết để đời sát xít biệt bị chánh nó là tra mà lơ nắng nôm ôi lĩa đời sát vào bật bớt với khối một nghề bảo vệ hay mua là hết để khối vào bật bớt đời sát ấy đời sát cả từ tuần tiền tra ơn bệnh như chìa chùm này thông chừng kê bóng phát vì miễn cả táp xem xe chết chìa mua là ngay hàm xem xe chết bằng tay tam ca sắc xa sao chiếu kì rô khơi tha cả ta thôm nó cứ acid khuôn ai nhưng là mỏng ọt miền là nào màu thực tục ấy chứ nâng acid khuôn ai nhưng là đầy nôm ở lĩa nó chẳng dân mớ mơ mù là hai đó chẳng cài nâng lần vinh mà dân nông cạn này để miền chùm ngư nâng cứ thở cài lần vinh tầng họ bà chẳng bóng bóng bồn bồn á hộp tràn pê nó hộp tràn pê đi cứ chìa cả ta xong khán á bà cái hộp tràn pê rít cơ pê hai bà rì cái bé hay cái nào rì cái bé co nó mới hơi bấy co cái bé nó anh nó rương thôm bong à chấm này thôm này cả hộp chả nó cứ tha chia chấm này thôm là bong đó anh chẳng bị giặt bà ấy tập hết à ha mà chấm nuôn tiết đại dương đại chia à ha chấm rung ôi cái nào thừa tục khẳng nó cái nào phải thay bằng ha rồi có cái nào đặt bên tục nguồn từ lời cái bé nó vì miền à ha khẳng chả ăn pê chả ha prey chả ăn pê cái đấy à ha bằng cao acid sạch tràn pe nhà nó ngả sờ rương à ha sạch tràn pe sờ rương à đang anh về chia bộ phê là ha chùm run miền này là ha đặc bình túc bình thèm từ lơ ca để cặp pe dân người riêng phong hay dân chỗ chân anh chăng tiết anh đang rương ngay để còn thấy à hộp tràn nó chưa rương thông những game pot hộp tràn ban này cho cặp pe riêng hay là cái bé rít với khối trung tri bạt ấy, à lỡ co cái bé về thở bật bật tam stong đà thuê nó ngồi thì họ nó chặt đôi chân thuê vậy cái đó, thuê ngồi thì họ nó mỏng mày, nè, mỏng mày, đọc bê là cái bé nó rít, à chắc là thuê nó vừa mềm mỏng mày là nó vừa rít tăng thuê tăng tiệt, người này thì họ vậy cái đó, nè, vừa nó vừa nâu nắng vừa mềm thâm vía à. Bà vì mình thân nằm về trâu bắt bạc nâu cho lọ tùm hôm nắng hay đò bê lờ cà bè nâng vừa rít chắc à co cà bè trâu rít tam nâng ấy nó về trâu chùm ho tam nâng ấy chùm ho tam việc bật acid mạch bản à hà nâng mạch ra cái đấy bà chẳng tẹt tôn tâu nông bộ phê đà hà đấy chùm rối nhỏ khôi bật thay nâng miền khlanh cho đàn phê bình cho đàn phê à hà bạc cà acid nó cho đàn phê nó à hà hấl nè nâng gồ chìa bành hà cháu à ha vịt chóp cái này nè anh đang có chia à ha để đặt bình túc muốn từ lời của pia nắng phật sra trụ bờ rầy bà chia bị xét à để toàn của pia nắng phật sra khăng gì kì tại trụ bờ rầy nó có chia này mùi này cả tuổi khôi đấy bật về một đôi sra đây bùa nó toa từ của pia đấy bờ rầy đi về thoa mà na bờ rầy khôi vậy tăng on nè tại vì mình đặt bình túc muốn bờ má này khăng gì kì à ha sra đó hay cường của bông bà cường của bông mà chùm nuôn nó có mình lo đấy sợ mẹ bà nó sẽ đạp bên túc ấy dây chóm sẽ đạp bên túc ấy bà này chẳng bông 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 vô lên á vô là tệ tồn đừng bộ phê ní cửa hà chùm rồi chẳng dừng đăng bìa hà để chùm rồi và thèm chẳng dừng cua để tòm khla
chia ba lắm bởi dương mình đăng vì là biết dương ọt tòm tế còn mình nghe chia đấy chẳng thấy bàn thao về trâu miên chùm này đăng bỏ ọt chùm này đăng ọt bà đi lỡ được biết chia ba xua thật ta trâu chia ba được biết mạch bà trâu chia ba được biết mạch chia ba đập bay chui ao chùm ngư này chia đạch phân tại mà đó nó dường hào là chia đánh không ai dường này chẳng nữa nó tìm tía cá vô đằng hãy tìm tía cá ăn buồn thì mỗi cứ prao sốt này đầm bấy bằng thoi rốt sinh nhà ao sốt nó cứ bằng thoi rốt sinh nhà mình mới nói chia đánh thế ba chẳng bằng là cả cùng cả prao nó thường biến cả cùng khởi cho nó ta tam bộ phết này chung ngữ nè thôi dừng đăng chăng á bạn ban mến thay dừng bưng mùi ọt mùi thay khi ông mình prao sốt khi ông tổ rô ta phải lật tập hol rước của khi ông prao tài sốt khi ông mình tổ rô phải lật tập hol nó ọt đấy nó ọt đấy cứ thấu cung khía priệp đôi dừng chè priệp đôi thà cây lá co mình nẹt đại phục kẻ lăng bật đào đấy khi ông còn priệp thiệp vô là chăng á cây lá co mình nẹt đại phục kẻ lăng bật đào nè mình men che tầm mà sniet đi che mà sniet miền đây tháp bờ kê nẹt cù bờ cuốn dướng kề yul kề đằng sniet dướng kề ảnh tục bản tục tổ bản kề đấy nè chẳng tại tục mà sniet nó chọc ấy dướng thời kề lên cao đấy nè ô thì họ tạo là sniet nào mũi đại thui kề chọc chanh như được coi kề sờ lọp chẳng kề tục mà nó bán chọc ấy nè đấy dướng ọt ảnh quay kề sờ lọp bán này chẳng cái ai mình học cá quay dương sờ lọp vậy nhỉ? Nên kiếm lời thì ho chẳng nó bịa thiệp chẳng nên chẳng to là dương che cho ra ơn sniet che cho ra ơn sniet bạn ai đang vô chơi chụp nhé rồi còn là ai thua cái sờ lọp bạn nó miền đi thắt cánh của che chụp cung của che smart của che thì ho chẳng đó mà họ bị khá là bị chao của che nè chẳng to là dễ chấm phở bình nhá ba che sniet cho ra hết bình nhá miền tiệt smart đây đang mòm tiệt su tiệt nè đang chăng á nó kiếm cho kiếm lực phịa thiệp ở yul đào bom bom ở yul không tệ tôn tầm bình hà rừng sốc của phịa ní còn khó khăn hết đấy ba toàn tại dương prơ vị thi sap cung nâu sniet cho ra đôi kia sniet nâng sniet ấy sniet prơ sọt sniet prơ bật lật phò sniet to mà hà nâng đôi phịa làng quay chăng á dương làng quay chỉ mùi nâng chỉ ngư hay chừng ngư đang tranh dướng đầu phía để dướng prau sniet tầng ọt này mình ai vô sniet na mui thay khi ông bậc căn vô tại ở sốt ốc khi ông bậc căn vô tại phần lớn là phật ốc khi ông bậc căn tại tom chừng nấy nó ọt tê ọt tê ọt tê ba nó còn cả đọt sai chừng ngư to tại dướng vô nấu vị thi sa ở nâng nó đọt ăn what vị thi sa ở nâng thế nông cạn đó sai chủng ngư nè anh nó kiếm xong bình vô là năng dương ớt miên bậc căn thà ô khi ông mình prau sốt tê khi ông prau tập lật tập phao khi ông ớt prau tập lật tập phao tê khi ông prau tại ở sốt nè ô khi ông mình chạm bạch vô ấy đó sai tầng ớt khi ông tom tại chủng này à ha nè tom chủng này à ha về trầm trâu ấy khi nông cạn là lấy để dương mình toàn chư còn ta anh ấy dương chư tàu hơi dương chư tàu hơi bà dân chư hái toa là dân miền sniet cái nông cá đỏ dài anh đang kiếm trong bình yul ôi bong bồn bồn bàn yul chè rùm chăng dân ăn miền bắc can thì đôi làng quay chăng dân ăn miền bắc can thật nhóm phở thật cay che thật cay muối đó ấy che cay muối nó một cái tụt tua bàn mình chọc bà đây chứ cung ọt che nịa quạt của tôi ọt che chứ cung ho ọt che nên thì ho giống đó bà phiệp chlạt với ọt miền thiệt thì ho dần chắc ọt ca đây chen kế nó mới tách nữa ba ọt ca chen kế tách tại cái tục bàn mối chọc á nè chẳng thấy cái tổ tại miền che chraun sniet nè bạch ấy chẳng từ nè bạch sầm lấp đang từ che ọ ba tăng bị tụng nguồn đai ấy đang và thà chen mùi nó cứ chen ở bên từ chầm phăng cầm vây ọ ta cầm lăng chảo đang chẳng nó chung gắn nè có vây ấy đập một phay sầm sấp đai và nó ăn miên bàn trâu ấy chứ và ăn miên bàn bị giàu ấy quay ôi ta chúng ta cái ôi mục quay chứ quay thở phóng quay đua phóng và nên từ họ dẫn hết á chẳng thấy bàn là cái nông ca đó xài sốc của hiệp đi ăn khâu khnề tế bong bồn bồn đó thở ba cùng nứt chìa ruộm đó dừng thở đằng chân hay một phê chìm ngư mùi muối là dừng đằng bị lợp biệp đằng bị lợp biệp chẳng chẳng mà là tìm mùi
đã tệ tồn từ nông bảy hà rồi liệt co gặp bè đi trái cứ prao sốt ấy mua lại đấy ta prao sốt anh đang dương dương bật thoi ruột xin nhá nè tí pí tàu prao bật lật đập hò đâm bay chui đọt trái nó à rực coi lại bảy hà nữa hay tí bay tàu tòm chấm này hà tiền chẳng à rương tòm chấm này hà sầm khăn á nẹt lá chẳng hay ban chè mùi à rương tòm đang chè tiền miền ở nẹt lá còn anh nhìn bây giờ là ở tỉnh nè các quạt lược bị để tạm kiểm sắp bên đó kiểm sắp kiểm vô lấy hay kiểm lọp chua với người ta ố kiểm tình yêu mong mà chia ba là chia và cái tình yêu chơi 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 ấy đầm bấy à ca tình yêu tam bứt bờ tam để kiểm vô là nick cứ chọn bàn lùi kia đi và à tình yêu cái ở chia ấy đang đòi xa là rương chọn bàn lùi ở tệ đi chuẩn đi bàn bàn dây bịa thật tình yêu à lấy dương dương tình yêu ở chia miền này thả mạnh. Ôi tiêu hóa ta dương bậc cài đi cho. Phần lật phần xe xe bậc cài đi cho. Phần thế này, tệ tôn đường chùm này hà tôm ấy. Ta nẹ chùm ngư nâng còn ai tôm ban đây tế. Bê khá còn ở tôm phóng. À phần lật phần bậc cài xe xe bậc cài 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 bậc cài mình bậc cài quạt chào từ lời ta ó bật lên phao ăn bậc cài đây nè cái đấy ba quạt quạt thằng bật lên phao nó prao ăn bậc cài đây nè quạt tiêu hoa giống đó rồi quạt nằm nó thằng ăn bậc cài đây ấy thiệt bứt tẹt tôn nó cái ta to mà nó bọc quạt nó để quạt ăn bàn ăn nó quát đó nè quạt quạt bàn thu chẳng tới quạt khliến rồi quạt quạt tòm thòm bán đã tiệt chẳng tới ấy chẳng nguyên mình chỉ chẳng hãy ban đầu con ông cô ca sau cuộc phép kế mình đây là những giấy phía xa thá thần niên ưu tê nẹ đây là giấy thần niên nó cứ nẹ đây là trong ban lùi kê đồng anh nên là nó kìm chọn bởi vô bà cầm định chẳng á vô cả lòng mong miền chẳng ai những giấy phía xa nó cứ nẹ mình chê bị cơ buôn pết nẹ chê ta giấy ở kê ban pra ở tớ hay mình vô lấy cho bà lo phóng bí vô biết như vậy thật tình nghĩa nó miên đặc luôn luôn nhẹ chư nó nghe đại quật như vậy thật tình nghĩa nó phù quật tình nghĩa ấy tình nghĩa to mà hà quật tình nghĩa prai bàn trầm trầu quật tình nghĩa từ tu tiên ở bàn cực cõi cái đấy à nó bàn nông luôn quật nó quật tình nghĩa như chăng ba hay đó là bề dương phiền ba dương tình nghĩa kế dương mình đăng nó nông luôn kế à nó không chọn còn lực ở vô lên chăng đó ai chẳng ai bong ổn ổn theo vô phía xa nâng phong dương cua tại tình nia khuôn dương thả nè khi ông thở ạ nó quận chè thì mùi tì bình chè bây à nâng bản dương chia ban hay bờ ôi krum hôn ôi nẹp chia ba tình nia hay nè nô kì hiên dây thật tình nia à nâng khó hơi nè công tử chư kì xó nô vực miền đi miền là khuôn dương này tình nia khuôn dương nô nè nâng mau tình nia mà nâu chùm mùi dương mách mà đi chùm mùi dương mách mau tù tiên chùm mùi dương mách nè lũ ôi cho rùi khuôn năng nè nâng kiểm trọng vô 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 thay em lươn nâng rương nâng chẳng công ná xâm khán khuôn anh vô hơi ạn vọt khuôn anh tình nế lỡ sau khổ phép khuôn anh à nâng à rương ở vây vây đây bắt đầu ôi ní việc cục cron ai nè à vây vây đây bởi vô lưng cứ cục cron ai nà ạn vọt là cô ca nâng ở chuộp tất cứ chìa lại ta ạn vọt mình chuộp nè à nâng kiểm đăng nghe nè tái lực mấy nhân lực tệ tôn nẹp xê nhớ đây kì chân dì phía xa nâng đầm bày tệ tiến tiếc tiền nè để ở chỗ nó ở prà chân chăng á đấy bây giờ buộc nhóm nhóm mình hiền đấy bị buộc hại đấy bàn chăng vì ăn miên bị chia chi vẽ pet na mũi đành dễ hiền thật tình nghĩa nó ăn miên thì bà ăn miên đại liền mau ấy buồn khăn à ta có nhóm tình nghĩa chỉ ngư năng ăn thì nè chăng cùng chẳng bàn bịa năng nè cùng chẳng bàn bịa bị nẹp chia ba năng thắng tình nghĩa à vậy để chẳng bán cứ yul nè yul bị quạt mà quên để ta quạt bị yul nâng à vậy vậy nâng vật tàu buôn tàu khnạt ọt ăn nâng bán dương hào thật tận tàu ok à lấy dương chủ thì mùi prà sọt hai đấy bàn chạm mạch prà sọt sầm nô xua thầm mấy bàn chạm mạch prà sọt nẹt lá chè tiệt mà nâng bị yul lại quên chay tiệt à nẹt lá có tha chè có tha mũ là hết để nhóm chia ba lọ sọt mình chia nâng hết bán nhóm mà rô phải lật được pal mà đòn hết đó lấy ở nhóm tàu prà sọt quỳnh miền này khác cái thằng chẳng tiền, dương ọt vô là anh sao đó riêng mình vô lại, dương prao ọt sốt nè, không cả lấy bẩn toan, bộ chữ ngư nắng vi chữ ngư bẩn toan, vi chữ ngư cổ bông tại chốc, chữ ngư cổ bông tại acid vi trào,
ai chăng kê prao prao ọt sọt ní đầm bây ấy, đầm bây bạc kraap rôk xa nhá, không ai bị thơ tục dường. Bà, bà mình chăng bị thơ tục dường, ai dân thòm bán, chăng miền tài ọt sọt tế để ai chùi bạc kraap toàn bề về liền nô. Kê đế, ai chăng prao ọt sọt bộ ang ta xít bộ phụ xây xây nắng, ô mê ai chăng chê đàm lạ thắng. Nó prao đầm bây cắt bạc thoi ọt xít. Nó có mọi acid nó nguyên trả lời trả lời ở về neutralize đại vì sao nguyên prate neutralize nó cứ thật thôi tôi là dạng phía acid cái đấy cái prate nâng đâm bay và thòi rộng sinh nhà hay bà mình prate mình bán bởi dương của bông ở chọc năng bà nâng bà sân là tôi ngó thử đạ sử dụng đại tiết đó mình bên tập năng thế thử bà sẽ chọc lăng thòm bán thử đạ thân nam sử dụng mắt ca chi chạp ấy tiết đó nè còn tay xua thả cho bà dương prate anh chẳng hơi à dương trăm mạch prao ấy tiệt mền đấy, ọt thế, à ní, sắp ở toán, còn tệ bậc cạp rụng xảy nhà, đầm bây cùng áo dương về chọc chạp bê, bà, mà bà thôi nào bê được cái bông miền bánh hà năng ạ, bà, bà dương mình bán tọc đọc xảy, ở về chia nia tế, chừng ngư ní nâng cạp lăng tiệt, chừng ngư ní nâng cạp lăng tiệt, đôi chân ấy, ca prao ở xuất, dương mình chào mến, bần tay, mình mến mến ấy thả, dương prao hóa dương mình tổ cả đọc xảy, ở bàn trầm trầu đầu tiên trầu từ rô cả đọt sải và thay một lời năng tiết đầm bấy ao về chia đai ao về tôi là giáp hiệp này có pe năng là quỳnh chẳng hết bàn cô cá về miền bầy chẳng ạ mà miền tầm muối đấy miền bầy nè thì muối cứ prà prà sọt đôi bàn lực là chẳng chẳng là sọt miền bộ ăn ta xin bộ ấy nắng nó dừng prà tới và ở khâu thế là nó prà tới chui về thoi về toàn nè còn tới đôi bị chẹt là quỳnh thăm mình cục còn tê nè cái chợ này vừa chăng vừa lắng trong prau tôi thu chi ấy chăng ấy đói tiết á ban mà tịch khỏi mất tiết á nâng đôi sai ấy đôi sai dương mình vừa chăng hay ban ta rương chùm nét đắng sầm khán á ta ta ót chùm nét đắng hơi bò bả ấy mà đưa dương mà tí pì à quay để trâu đọt sai nè bật lật tập thoa mà chìa đấy nè bật lật tập thoa mà chìa nè bật lật tập miên tràn bộc phệt nè nè còn tay bật lật tập để cầm hôn ibc nó tại tại anh nó vót nó cô cả đọt sai ở chia bẹ pon tàu nâng cặp bẹ nó bẹ pon tàu nâng à xịt lang rư cò bẹ pon tàu nâng à lịa cò cặp bẹ nó cứ phần lật tập hồ ăn nè chăm bánh nè phần lật tập hồ ăn nâng vì chui ở riêng cai dưỡng ở cặp bẹ nó vừa tơi dạ phep à xịt nâng lang vinh phong vì chui đo ăn cả lạnh ta ơi sợi dây đen cai bao dưỡng cặp bẹ nâng phong vì chui đo xa để chia tình chấm đầm bay ở cao sợi cao cặp bẹ nó bị sạc luôn anh phong phải đấy ai chăng à nâng ạ prao dù tao chia thầm đòn hai bộ ní bộ thoa mà chiệt ba bộ ní bộ ọt miền chiệt sạch chiệt ấy tê bộ bà lái nớ bộ bà lái hãy cặp phép với thờ ca bộ à chân chân nớ bộ à xa để chiệt bài lẹ cả nặng bài tòn chân cặp phép với thờ ca chân ạ hãy bài dương tao từ tuôn tiên bà lái bài tòn với ọt ca tê nớ bị bộ bà lái với nớ ca vì mình toàn chấm rắn tới chia xa là chết chỉnh châm là lợi tì ấy đọc bộ ní vì chấm rắn như rối xa dạy đăng xa là chết bỏ viên nó không năng rối xa dạy đăng anh chẳng vì chui tục xa đôi chia chlorophyll ấy à nó sẽ đập xa ta còn xa bài thò mà chết mình thả nằm xa đấy à nó bà anh chẳng à nó không còn bởi dô ở bọn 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 bàn chơi điệp chẳng hay đôi chân này hãy bàn dưỡng chăm bạch trâu prà vì nẹ cặp bè à liễn co cặp bè prà ôi ta chọp tớ vì chia hơi nè tại được bàn lực lãng thả bờ cặp bung chọc bung ấy đánh khát thở phở thả nằm lực lên thả thả chỉ ngư nú vì ọt chọc tê à nâng dương bạch của bàn nè bà nà bà dương dây à liễn co cặp bé với chọc bạch ấy biếp xa bạch ấy nế à nâng dương bà thiên là bạch dương dây à liễn co cặp bé hả thả ấy bà liễn co cặp bé bà nà bà chọc biếp xa nắng chư cái đào đam trung nắng nếu chọc xa cái đào đam trung nắng là huynh mọt chu mọt nắng ấy nhưng chẳng bàn dưỡng chọc bạch tàu phá phụ bình lật tập hòa thò mà chiến bởi dương ớt prao tê ớt chia tê nếu ớt chia tê nó bàm phía chẳng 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 bách tàu prao phố bầm nón rô bò nẹ chùm ngư mà nẹ cứ chẳng bàn chia hay chia nâng chia ở đạch chia ở đạch nè nhưng chẳng bàn chẳng ạ chẳng bàn nâu cơ nông cô ca nì dây làng vinh thà rương kỳ tình nê thà chia mà đạch nâng nè còn đây vì đạch tàu ruột phố à ca chia đạch đạch với nâu lơ dương ta vì mình nâu lơ nẹ chia ba lại nè nè phía báo với miền là quay sau bài giảng ở dương chia đại chứ phần đây bài dương mình ăn được quá dương mình chia đại chẳng ban đầu không cô ca tì pì đi cô mình toàn cục còn đây thôi bắt đầu miền bật lật tập hoa là o chui cặp bèo của viên đang về trầm trầu men phần đây à rương đại nách với đâu lơ tì bay nè thiệt nè nè tiêu hoa chẳng cái đấy
chắc bạn kể thử ăn vót á chuồng cá dương miên bật lên tập hồ lò dương prau bật lên tập hồ prau ở sốt ấy trâu tam buôn khnát ơi ba bật lên tập hồ ấy lò lò ơi nè sốt là chui bánh ha chừng ngư năng ấy gặp bèo của viên năng ba liệng co gặp bèo ấy năng mà chọc mà xịt lăng mà xịt ấy năng mà gặp lê ơi con tái ca ăn vót nấu cô cá to mà ha tụm non ní dương ọt bàn ăn vót nè anh nó nghe đại chụp ảnh hai cháu đó đại cái mình ai thì dễ phải xa tình nia ba nó đòi sai chăng chuôn cá lo à ha đẹp lá chư cái bé và chuôn chất à ha là chu chăng anh nữa chu chuôn chất pel chuôn chất mà cạn chuôn chất xoay chuôn chất à là bao chu dễ chăm tới miền cái lụa tê rung tê ấy nó ngố mà chuôn chất bà hay chẳng ai chưa gặp bè phong hay tôi chia là mấy tháng năm ấy cũng vẫn chia đấy mà luôn dương vẫn chẳng chia phong hay chẳng ai prau phía xa từ nay mình bạn họ à ha khăn chân có chỗ chật này là à ha áp mi nung băng say là bỏ sạch chân năng anh à ha cây chân này đang ngủ mà chỗ chật hay chưa gặp bè phong mà chưa gặp bè chỗ chật anh chẳng nè họ kêu cái bông tự grow tự play chơi em ơi đã là bao năng miền em chăng anh năng nè đã ơi đúng và họ bà tha tự tua tiền là ha với lê nhảy mà tăng và ở miền thảo cặp bé hay tự hộp tăng mạch bán cặp bé vùng trừ phỏng xong bây giờ ha ở nó người tự tòm đằng ó nè ha ở nó lại cặp bông lớn lớn nó tòm ấy nè để trừ cặp bé nó cứ hộp mình ơi chơi làm thế ở ở tầng phù bàn thế hay dưỡng lệ vậy mà tầng ấy che ta tình nia chia thế mà chia cả nên chắc riêng phía xa tình nia nó miền đặc luôn dương đằng ấy để dương vậy đặc luôn dương là thật giống tình nia mà giống chia nè anh đang bàn vậy trâu hay bà ta ơi cụ bè na mui rồi còn nè na mui từ tình nia khó hay hay nè đây vậy tình nia kia nó có khó đấy mà mà đang đặt cái ăn vặt bịa mấy dân từng gì mày cả bờ khuôn kế bỏ kế đã dân mình từ đâu cho mui kế nè mình bàn từ đây cho mui kế nè bàn được phát cho mui kế nè mà họ cương sờ văng cái đất cương sờ văng tiệt nè lao họ chưa có phe hàng on thú à mà mời tàu mật phe kì u o kì sờ bay kì ấy chẳng thay em thấy tiết chứ tiết nè ai chăng nè ai chồng nói pram chồng nói nè ngay đại dương tàu tóm ấy đại kha đây bà chồng chia chỉ người cái bé tàu to mà nâng hãy prau chuột này bật lên tập hóa này hãy nè bà ta chăm bà chư chăm ấy đang thiết à nâng bàn viết sổ vật tập hiệp ba bàn viết sổ vật tập hiệp hãy cái bé nâng nè khá nâu vô khẩu tiệt chúng cá còn mà thu đấy nè ở toàn chia đấy bùa cái bé đi thấu cà phê chia báo nè ba anh đi chiết báo cắn khay cắn năm nẹt lá ban là pi bị khay ăn thu ngưng chi ấy chiết lê nhảy mà ở đây nẹt phụ năng tiệt mau bình tiệt hay đã ấy tăng bắt tô rắn chiêm đại chứ thở bật lên phò lắng chiêm đại chứ che chẳng đấy tụ bay bật lên phò pi khăng nào có chiêm đại đấy vì vô dưỡng vô là thạch chiết tăng bất viêm toàn đấy hay có phải nghe rứa nghe đó anh nghe chập rứa quá năng lại cắn tâm xuống mau với nhà lời nè dân thầy vô lên chăng tại bởi dân vô lâu bà má thầy về rớ dân ai bắt gặp về bình bản nè nên bởi dân vô ai bắt gặp về ấy bắt gặp tam thì ấy tam cái giá ca to mà năng lần vinh tam thì giá ca prao bởi lần phòng lần vinh nên cái nông cạn này rớ đó tại bởi dân ọt vô về cho bà tế chung cá dân kết thập mình bắt cài mình ấy chăng tận nên cũng học bỏ dân đi và chẳng xong khánh cư miên chùm đẹp đăng đó và chẳng bong bong bồn tầng o để bạn đập nó cứ chia chạy thà bạn vô lấy để tôn chừng ngựa liệng co gặp bé có đôi chia các đầu rùm này chừng ngựa gặp bé thằng mù thằng ai bệnh gì tới nó vẫn còn tiền bắt gì về liệng co gặp bé và bạn tua sơn ác sai video này hơi complete mà chui share to cái này phong hay subscribe thì ông chưa click chuẩn bị chun pi subscribe cho chiếu subscribe thằng ta chiếu đồng bay khi ông bùng hot tới cứ bạn đăng về chừng ngựa nào mà về chẳng đợi bà chẳng hay tầm nẹt tầm nón mà bà miền pành hà sốc của phep na đọc sai toàn tránh chỉ bị xếp pành hà lệ cò của phep rừng chừng ngư của phep tu tơ chẳng mấy cái đâu à xịt là xịt ấy nó tẹt tô mà to lấy tu sáp khăn ông nông miền Facebook của miền Pay của miền bà chẳng sông ở quân sông chìm đẹp lìa chụp khi nên được thiền bọt
ក្រោយៗទៀតបាទ